Hai kamu orang, jadi ini cerita tentang satu orang pencuri yang ingin berubah, tidak mau sudah buat kerja yang tidak baik, mau rajin pi sembahyang sudah, rajin tanam rabung, rajin pi kabun. Oke, so, jom. Eh, terlanggar tripod. Tapi sebelum tu, bagi yang belum subscribe, silakan tekan butang subscribe dan lonceng. Percuma saja bah itu. Jadi, ada empat orang pencuri. Tapi satu orang mau berubah. Nama dia si Kumpit. Jadi dia kasi tahu lah kawan-kawan dia yang dia mau berubah. Tapi tiga orang kawan dia tu tidak setuju. Malah dorang cakap dorang akan bunuh dia kalau dia berubah. Jadi dorang ada empat orang, satu, dua, tiga, dan empat orang. Setiap rompakan yang dorang buat ni tidak pernah gagal. Pro sudah konon lah. Curi Sensu, curi grass cut tu. Tapi dalam diam-diam, dia cari plan macam mana mau keluar dari kumpulan dorang. Jadi, ini si pancuri yang pertama. Ini pancuri yang kedua. Dan ini pancuri yang ketiga dan keempat. Saya pun tidak tahu mana satu si Kumpit ni, macam sama saja. Hidung pun, itu hidung kah zakar tu. Jadi, ada satu hari dorang sudah plan mau buat rompakan yang besar punya. Dorang yakin memang jadi punya lah, sebab dorang punya plan jarang tidak jadi, mesti jadi punya. Tidak pernah kena tangkap. Pro kan, macam mana mau kena tangkap? Tapi macam mana pro pun kau, orang bilang, sepandai-pandai tupai melompat, akhirnya berjalan juga bah kan. Iyalah, takkan tupai mau melompat-lompat sia kan, mestilah mau berjalan juga. Woo! Jadi, orang bilang malang babau kantut. Time dorang merompak tu, polis kepung tu tempat dorang. Dan salah satu orang daripada dorang kena tangkap. Secara tidak langsung, tiga orang kawan dia pun kena tangkap. Jadi, siapa yang kena tangkap ni? Ialah si Kumpit, dia yang duluan kena dapat. Jadi, yang tiga orang kawan dia ni pun heran macam mana dorang boleh kena tangkap. Rupa-rupanya, si Kumpit ni, time dorang merompak, dia sudah call 9, ai nah, terbalik. 9 dan 9. Dia sudah call 999 untuk kasi tahu dorang punya rancangan jahat. Itulah cerita dia, si Kumpit. Jadi, pengajaran dia di sini, macam mana jahat dan jajal pun seseorang tu, satu hari nanti dia mesti berubah juga begitu kan. Tidak semestinya dia begitu saja terus kan. Jadi, sekian saja untuk video hari ini. Terima kasih yang sudah tengok. Yang belum subscribe, silakan subscribe. Yang sudah subscribe, terima kasih. God bless. Semoga diberkati dan dimurahkan rezeki. Amin.